Chinlung concert i rak chuakmi nu le pa, u le nau, fa le nau nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Music ah kan tumpiaktu, hla dawhdawh in a kan awitu cungah kan i lawm tuk. Chinlung concert nan timi zei ruang dah nan ti timi ka thei lo natein kan miphun miphun pakhat ah ram pakhat ah kan i sersiam lai tiah kan dothlennak hmunlipi cu Chinlung tiah a min kan sak. Zei ruangah tiah cun kan pupa hna tuanbia Chin miphun vialte hi Chinlung in a rak chuakmi kan si caah kan miphun dihlak ram kan i sersiamnak caah Chinlung tiah sa usih kan ti. Rualremnak, i dawtnak, pakhat le pakhat i upatnak, ram ser khawhnak le limhang a neimi miphun ah vawleicung ah kan dir khawhnak ca dingah kan sakmi a si. Tuzan caan ah hla dawhdawh in kan sakmi le hi vialte minung nu le pa u le nau nan rak chuahmi cu kan miphun sersiamnak caah zalonnak caah dothlennak tuah ah nan rak chuahmi si. Atu lio caan ah hin atu lio bak ah hin Chinram hmun zeimawzat ah ruah a sur, ṭo a hrang. Cuka ahcun kan tlangval hna, kan nungak hna, generation pathum kum 60 a tar cangmi zong meithal an i put i ral an do. Kum 40 kum 50 nupi he fa he inn le lo kaltak in ral a domi zong an um. Nungak tlangval ṭhaṭha kanmah bantukin ai nuam kho ve dingmi kha ruah lak le ṭotho lakah ral an do. Va ṭhu ta rih, biak chim ta lai. Ko, ko. Nangmah bantuk tlangval atu lio ah an thi cuahmah. An kut an ke an pek cuahmah. An thisen a luang cuahmah. Cu lio ah hika zuding sa ei in miphun limhang nei lo lakin a tlongmi hna khua ruat u. Ram pakhat ser ding caah Chinlung concert tiah kan tuah lio ah zudin sa ei bu in tluk le rilh bu in ram kan ser kho lai maw? Nangmah na diriamhnak sawhsawh caah concert hi an tuahmi si lo. Kan hlasak thiam hna, kan music thiam hna nih an thiamnak in miphun sersiamnak caah contribute an tuahmi si. Hika hmun ah khuakhang laireltu hna nih zaanghlei cawi in rethei lengmang in an pumpawcawmnak rianṭuannak pinah heh tiah an i zuam i an tuahmi si. Cucu miphun dothlennak caah atu lakah atu lio ah ṭotho lak le ruahsur lakah hriamnam meithal i tlaih in kan miphun le kan ram an ven cuahmahnak ca dingah kan in dirpi hna tinak ca kan tuahmi si. Zei ruangah dah concert kan tuah? Music nih boundary nei lo. Music nih minung vialte a kan pumh dih, a kan khomh dih. Mihrut zong nih music kan duh. Mifim zong nih music kan duh. Ngakchia zong nih music an duh. Tar zong nih an duh. A bia na theih lo hmanh ah hla a ṭhami cu na theih ahcun na thinlung ah rian a ṭuan. Cu ruangah cun concert kan tuahmi a sullam taktak ṭha te kan ruah si ahcun kan miphun rualremnak caah kan miphun vialte tho ti u sih, u le nau kan si timi langhternak ca dingah a lamkip in kan i zuamnak hmelchunhnak a si. Atu lio kan miphun dothlennak ah kan hnabei a sei kan ruahchannak a ngan tuk. Tutan ah hin cun ram kan ser khawh lai. Tutan ah hin cun a kan dohtu, a kan dittu peng a simi kan biaknak a hrawktu, kan nunphung a hrawktu, kan ca le kan holh a hrawktu, kan biakinn zakhat reng lo mandi in bom in a thlatu vialte kan tei hna lai ram kan ser lai ti kan hnabei kan cheinak kan pi kan neih lio caan cu a donghnak dirhmun kan phan. Chinram ah ralhrang camp 56 a rak ummi ah atu pathum lawng a tang cang. Cu a tangmi a biapi bikmi hmun pathum cu nam ding ah ready kan si kan ralkap hna. An i tim cuahmah, an cawng cuahmah. Tar. Tar a sam a par cangmi zong ralram ah ral an tu cuahmah. Cu bantuk lio caan ah kan dihlak kan i rualrem a hau, thazaang kan chuahṭi a hau. Kan i rualrem si ahcun, thazaang kan chuahṭi si ahcun teinak kan hmuh lai. Miphun pakhat ah limhang a neimi miphun ah kan dir lai. Cu bantuk lio caan ah kanmah miphun chungah an i rualrem sual lai tiah a phangmi miphun dang an um. Mah cucu kan theih a biapi tuk. Aho hi dah ka u, ho hi dah ka nau, ho hi dah ka ral ti kan thleidan khawh biapi tuk. Kan thil tuahmi vialte, kan biachimmi vialte, kan cawlcanghnak vialte hi rualremnak lei hoih seh. U le nau kan sinak hmun hoih seh. Kan i rualrem si ahcun a donghnak hi kan phan hrimhrim lai, teinak kan hmu hrimhrim lai timi ruahchannak nganpi kan nei. Tuzan caan ah nan thil tuahmi aa dawh tuk, asinain tlangval hna, ka nau le ka fale hna, limhang nei tein miphun pakhat a ser aa tim cuahmahmi kan si caah limhang nei tein i nuam u, dawh tein i nuam u. Kan hlasak thiam hna zeitluk in dah an i dawh, zeitluk in dah an thiam, kan music tumtu hna zeitluk in dah an i dawh, zeitluk in dah an thiam. An thiamnak Pathian nih a hleice in thiamnak le pahrang a pekmi hna in dothlennak an tuah cuahmah lio si. Khakha kan thinlung in philh hlah usih. Tlawmpal te ral kan dohnak hmun i kan ralkap hna nihin ni ruah sur lak le ṭotho lak i an tem innak ka ruah tikah ka lung a fak. A thisen a thle cuahmahmi hna, a kut a ke pe cuahmahmi hna, a nunnak pe cuahmahmi hna kan ruah tikah kan thinlung a ṭap. Kha bantuk lio caan ah hika phanmi kannih Malaysia phanmi Chin miphun nih ramkip a phanmi Chin miphun nih limhang nei tein teirial in teiman thluk in ṭan kan lak ve awk si. Music cu ngaihchiatnak feeling zong a ra kho, nuamhnak feeling zong a ra kho, rualremnak feeling zong a ra khomi si, lunglennak feeling zong rak ra khomi si. Cucaah cun tlawmpal te ka biachim a hran deuh sual, ka ralkap tuk sual si ahcun ruahzia rak ka thiam u law. Kan hlasak thiam hna, kan musician hna nan cungah kan i lawm tuk. A rak rami nulepa u le nau vialte nan cung kan i lawm tuk. Nan ṭhutnak ṭha tein i rem u, nuam tein ṭhu u, i nuam u. Na thinlung ah Laimi zeitluk in dah kan i dawh, Laimi zeitluk in dah vawleicung dihlak hmai ah, vawleicung dihlak hmai ah mi bawmh a va halmi lawng si loin kanmah zong nih kan innpa kan chakthlang caah, vawlei rampi caah zeidah kan tuah khawh lai timi ruahchannak nganpi nei bu tein lunglawm tein caan hmang ti hna usih ti kha kan sawm hna. Nan dihlak cungah kaa lawm tuk.